Ausweising, Mir fänken hei mat engem weidere Projet um Méinden un. Ech sinn net eleng, de Luc ass hei bäi mer. Hallo Luc. Hello, hello. Wat hu mer dann hei? Ech weess den Numm net vun dem Déngen. Iergend ee Coin. Ee Coin vum Endivi. Dat ass déi Ja. Planz. Ja. Meganium kenns de nach vläit. Dann hu mer de Pamo. Pamo Mamo an Pamo Mamo Mamo Mamo, giff ech soen, aus der Generatioun 9. What the fuck, déi heesche jo Ja, elo. dat ass Pami, Pamo a Pamot op Englesch. An op Däitsch ass et mat Pamo, Pamo Mamo an da gëtt nach eng Kéier Heich gesat. Dat heescht, déi sinn an deem Blister hei vun engem Pak eng Kéier gewidmet. Get ready to battle, an ech géif soen, mat engem Pak, 3 Promokaarten, enger Coin, get ready to open, Luc, it's your turn. Let's go. Dann zitts de hei mol eng flott Saach eraus, géif ech mol soen. Ja, mir haten d'lescht ugedeit, ja, dat ass och dobäi, dat mer mol eng Kéier krut hunn. An da géif ech soen, wa mer d'Videoe sou kréien, wann eise Partner Le Réservoir da méi kritt, voilà. Dat heescht, mir hunn eng Promokaart am Fong, well dat hei sinn normal Kaarten aus dem Set. Oh wow. Ech leeën just eng Kéier bäineen, a wou der eben elo hei eng Kéier gesitt, wann der d'Kamera e bësse méi no huelt, da gesäit de Luc et och, et schimmert e bësse méi speziell wéi soss d'Holo-Kaarten. Dat heescht, dat ass déi ganz Entwécklung. Hei ass de Coin, wann der ebe flitt, flitt de Coin fort. Kapp oder Zuel bäien am Kampf an an de Battles an da giff ech soen, Luc, Mach mat, go for it. mach mat Tulp op. Gëtt Oder Tulp eng opgemaach? Orchidee. Eng Orchidee, dat kënnt Dir eis nach an de Kommentarer soen. Eng Pissblumm. Oder dat, op schéi Lëtzebuerg Eng gesot. Witmungsblumm. Voilà. Wat och opzefalen ass, eng Kéier ze nimmen, ass, soss hat en ëmmer eng Codekaart nach dobäi, dat Oh hu wow. se opgehal. Wat hues de Dat ass gesinn? eng Schréifsrekt, Eng Schréifsrekt. Richteg krass. Dat huet jo scho gutt ugefaang. D'Qualitéit vun de Kaart léisst no. Jop, Ach du Scheiße, wéi dat richteg ass. Batman. Batman, ja. Oh, de Squirt. Octillery. Dat ass cool. Op Englesch. Ah, dee kennen ech, dat ass de Metagross, ne? Metagross, richteg. Ja, ja. Cool. Fennekin, deen am Fong och an der ETB eng Promokaart normalerweis krut huet. Dee mer wuel op d'Säit. Yes. Wann een d'Kaart nach gesäit. Ja. Dann Transformation Tome, wou mer all zeen net wëssen, wat déi Kaart mécht. Ech hu guer keng Ahnung, wat dat ass. Gesäit schéin aus mat de Bicher. Als nächst dann de Peloton. Jo, d'Tanzla. What the fuck ass dat? Dat ass Stahl-Käfer-Kombinatioun. Wann awer Feier kënnt, huet näischt ze mellen. Gëtt wahrscheinlech och esou wéineg, ja, wat Gëtt net gespillt. Claydol, eng Kaart, déi och eng Promokaart fir e puer Joer hat. Déi Beyblade. Beyblade, jo. Dann hu mer Rocky Performance. Bëssen neie Concert fir iech fir ee Blister. Net schlecht. The Weedle Weedle, am dee kenn Reverse ech. an zu gudder Lescht Ah. den Ticino X. Net Also schlecht. fir en Hit ze hunn an engem Pak géif ech awer soen, Luc, eng X-Kaart do ze zéien, natierlech nach d'Codekaart fir iech, Ja. war dat zimlech gutt. Jo, net Ee schlecht. Pak, een Hit, eng Den Chinchilla. X-Kaart. Gëtt deelweis och souguer gespillt, Chinchilla esou Ja. am Ugrëff, jo. An deem säin Artwork. Hoffe mol, dat mer nach zéien am Projet. Wéi gesot, deen hei Pak misst zweeten, drëtten Opening eréischt sinn an fir dat mer aus engem Eenterblister erëm en Hit hunn, muss ee bedenken, 4, 5 Euro huet den Ja. Blister kascht an déi, bon, dat ass natierlech keng 4, 4, 5 Euro, déi mer erakréien, mee eng Promokaart, mir hunn eng X-Kaart, déi och en Effekt huet. Géif ech soen, ech si gespaant op deng nächst Blister, deng nächst Chance. Merci fir d'Nokucken, wann s du nach eppes ze soen hues. Bis d'nächst Joer. Ciao, ciao. Tschüss.